Mi fi tell yuh. Ah, fi real. No bother cough. Don't bother cough. No bother cough. Don't bother cough. 'Cause mi go out a airport out deh, it lock off. Go downtown fi go buy one knock off. When mi reach downtown, di whole place lock off. Spanish Town Road, it lock off. Let yuh just a cock up still coming sharp. Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem a clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. This is New Sherlock. Great Sherlock, yuh know. White Town now. White Town Primary. I turn Boys Town Primary now. New Sherlock. Boy, I tell yuh. Oh, I mek some millions, man, I help out di place because need it, star dem. I tell yuh, man. We go start buy di lottery more often. Something must happen. Can play a big part, yuh know. Yeah, no. Yuh watch it, yeah. Yeah. So big up yuhself. This a come from Teeny place. Yeah. Nice and clean. Inna real, man. Teeny place. Inna three place. This is Donna. Big up yuhself, Donna. Webster. Ah. Cool, man. Years, years, years. Years. From dem time, let mi see yuh. Yeah. See yuh again, yuh know. Cool, man. We deh a flip through, man. Yuh see, yuh know. Like, I just done with that fresh. Yeah, man. This why I bring it. We go for dinner, Dren. I go for dinner. Yeah, go highlight up di place then. Yeah, man. I put on some clothes and forward. All right then. Yuh have to do it before curfew, yuh know, yeah, man. Yeah, man. Yeah, man. Yeah, back there, man. Big up yuhself, man. Ah. Yeah, man. That's all right. All right. All right, sir. Ah, man. Mi nuh smoke, so. Smoke like a foreign, mi don't know. Smoke like I'm in Jamaica. Yeah. Smoke like a foreign, mi don't know. All right, all right, man. Yeah. What is your name again, Marvin? 6th Street. 6th Street. All right. All right. Furniture. Up here, so we used to get di bicycle and di ball fixed though. Yeah. Busha. We used to, yeah, while ago. Up here, so we can get di program weh yuh nuh know wah a gwaan, yuh know. Wiley. Years mi a come here so, up on di front. Bicycle. Hello, mommy, all right? Years. Bad chef this boy, yeah. Jay. Top chef. Wah gwaan? Yuh know, I remember, man, when I look at yuh, dem were there and going. Bad chef. Long, long time. All right. From 3rd Street, man. And yeah, right, yes. Oh, one thing, so. Yeah. But over that side of 3rd Street, man. And yuh have Tweet. Yeah. My mother, man. Yeah. Tweet son. Yeah. Remember now? Yeah. Yeah, my family still, man. Yeah, long. So yuh stop cook? Yeah, man. Eh? How long now? About 16, 2016. Long time yuh stop, man? Yeah, long time, man. But yuh good otherwise though? Yeah. All right, health and strength. Health and strength, have to give thanks. Deh yah pass through. Yeah, deh yah pass through di place. Yuh want one juice? Yeah, man. If yuh can give mi strength, yeah, man. Yuh take nothing, man. Buy a juice, man, yeah? Yeah, man, give thanks, yes. Big up yuhself, man. Just go and hold up, 'cause yuh well there, man, yeah? Yuh take bubble sometime, yuh know? Yeah, yeah, man. Big up yuhself. Yeah, chalice with bubbles and all that. Mi know, man. Yeah, think about it. Nothing change, man. Yeah? Yeah, man. Yeah, all right, big up. Yeah. Yeah, man. Big up. I'm gonna come and go. Yeah, Candy did live down 30. Yeah. Yeah, man, Randy and Candy. Yeah, Candy, mi know, 'cause Randy deh America. Yeah, and Junior. And Junior. Yeah, man, him big brother. Yeah, man. Big up yuhself, man. Yeah, man. Now I catch yuh back, man. Yuh know, I try flow through before di curfew. Yeah, man. Yeah, man. So, so. Yeah, di curfew, yuh know. Mek mash up fi meds. Oh, still a do it same way. Yeah, man, yuh work, man. Yuh have to do yuh thing, man. All right then, yeah? Yuh know? Yeah. Yeah. Yuh have to keep strong, yuh know? All right. Yeah, mi see him, mi see him. Yeah, smell di water. Smell di water. No gathering. No gathering. No gathering. No saltfish. No red herring. No banana. No dumpling. Remix. No gathering. Don't bother cough. Don't bother cough. Remix, remix. Remix. No bother poop. Dini, dread. Dini, Dini, wah gwaan? Come in, come in. No, yuh watch wah gwaan, yuh know. This is the realest of the real. Yeah. Real thing yuh look pon. Straight. Yuh know what I say? Ah, whoa. Yeah. Hey, June. Hey, June. Yeah. The next one here. Loving Feeling. Yeah. Right now, man. Dada D. Yeah. The teacher. Loving Feeling the five on the top 30 chart in New York. Now, New York. Real thing. It's a prayer Father send it down number one. Number one, yuh know. It a go reach, man, 'cause yuh know it a open whole heap a doors. Not even Corona can stop it. Not even. I tell you that. Not even. Not even. Work back with Trench Town youth dem, and that we a work back with Trench Town youth dem. Yuh know what I say, brother? True, true, true. That's why we a sing music. Yeah, man, yuh done know mi and mi stylist have to do the good work. Yeah, man. See mi? Can't stop. 'Cause we have to put the place back out there on the map. Just a wish Jah mek this guy number one and know seh, yeah, another number one Trench Town again. See mi? Yeah, give dem a preview, right? A good thing. You never close your eyes anymore when I kiss your lips, and there's no tenderness like before in your fingertips. You're trying hard not to show it, baby. But baby, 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 I know it. You've lost that loving feeling. Just. Oh, that loving feeling. You've lost that loving feeling. Now it's gone, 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 gone. Oh, oh, oh. Number one. And mi fi tell yuh. Not even corona cyaan stop dat one deh. In your eyes when I reach for you, and then you starting to criticize the little things I do. You make me just feel like crying, baby. Baby. But baby, baby, something beautiful. Bring back that loving feeling. Bop, bop. Oh, that loving feeling. Yes, brother. Yes, brother. Number one. Yes, man. Mi fi tell yuh. Have to reach. Nuh bother cough, don't bother cough. Nuh bother cough, don't bother cough. 'Cause mi go outta airport out deh, it lock off. Go downtown fi go buy one knock off. When mi reach downtown, di whole place lock off. Spanish Town Road, it lock off. Di capital coming shaft. Bother laugh. Don't bother laugh. Nuh bother. Don't bother cough. Yeah, man, brother, man, love di positive thing, man. Mi a look up on di Facebook, man, yeah, and see, and mi a seh, yeah. At least a youth deh a promote Trench Town thing. Yeah, yeah. Trench Town, yeah, di foundation. Di foundation, man, and we need to make it out there. Di warrior deh, yeah, hold it up, brother. Yeah, so, man, we love it. Feel it before yuh come, so. True. 2 day ago, mi a look on di thing. And see, have a youth, dem a seh best guitarist. Yeah, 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 yeah. Mi a seh, Jah know. Now yuh deh. Reggie nah do this, a good thing him a do. Yeah, yeah, true. Selassie, I mean, yuh see weh deh? Yeah, di energy, man, di powers, man. Yes, man. 'Cause mi a feel di powers from morning, mi get up and mi nuh know. It just a seh, yo, Trench Town. Yuh see mi? Mi call Marvin and Marvin seh him ready. Yuh see mi? No joke, man. 'Cause mi a feel, 'cause for a long time, mi know seh, mi know mi a go meet yuh, yuh know. Yeah, man. Come out a tag inna di same thing and mi a seh, yo, we a go link. Yuh see mi a seh? Real thing yuh get. Seh, if yuh check yuh message. Corona fix di office of di place. Yeah. Yuh know this, yuh know. I sure this. Yeah, Trench Town International Music Studio. I go see at di top of soon take on, yuh know. Yeah, see that. And thing, I seh, mi a seh, music, yuh know. Yeah, Trench Town and music. Not about no guns and no ammunition, yuh know. Straight music. Straight music, man. Yeah, man, seh mi a seh. So I'm glad to know seh youth like di idea, hold it, dada. Yeah, man, yuh know, we can't. Start this, yuh know. I nuh lie. Yeah, man, yuh understand? It's a Jah ordain di I fi do this, 'cause this true, true, true. Yeah, man, this fi go on, dada, man. True, true. Yeah, man. Because we never know, 'cause we never have it in mind, it just start happen just so. Fi do it, 'cause yuh have to do it. Have to do it. Somebody have to do it, and a yuh my point fi do it. Yeah, true. Yeah, man. I mean, I tell yuh, Trench Town is about music, not about no guns and ammunition. Many people a run around it, but that's di thing, that music straight, yeah, Trench Town for life. Straight, yuh see mi? Yeah, born and grow. Music, I go bring back Trench Town right back on di map with music. Yeah. And di music can do it. Only music. No gunshot can't do it. No, only fight against one another can't do it. And music, I go bring back Trench Town glory. Yeah, sure. Yeah, mi seh, that's di thing deh. And mi a one a di youth weh a play one a di main role fi make sure seh it happen. For years. Yeah, mi a contribute. For years, for years, yeah, man. Mi nah contribute to no negative energy. Yeah, for years. We a rise it back. Mek dem know yuh name, introduce yuhself, mek dem know. Yeah, and Yuu English to di world, yuh know. Yeah, man, seh mi a seh. Yuu English, seh mi a seh. Foundation, yeah, man. Never stop, never give up. Yeah, man. And we rate today, yuh never give up, yuh know. Yuh see, come see, coming at di Observer body as well, too. Yeah, man. Understand? Yeah, I seh, yeah, man, love that. Yuh see mi? After mi likkle son drop out, it's like mi kinda cool off di thing likkle. Yeah, yeah. Seh mi a seh, 'cause it get mi under vibes, yuh know? But, yuh know, we have to just put that aside because, yeah, yeah, him gone already. Yeah, yeah. Still have to make him look good even when him a rest. Yeah, and mi nuh want him come see mi inna no negative vibes. True, true. So mi never take up nothing, but mi have to do no revenge. Revenge, mi have to revenge it with music. Music. Sing some great song and some nice song. That's why mi nuh lef mi brother, Mr. Ellis, mi nuh lef him. Yeah, Alton Ellis son, 'cause Rupert English, my father, and Alton Ellis was two best friends. So way back when. Way back. Yeah, mi a seh. From di roots, from di generation. Yeah, man, seh mi a seh, anytime mi a do nothing, mi involve him. Same way, yeah, man. Yeah, give mi di confidence, yuh know. Yeah, yeah. Anytime mi deh, I have my confidence. And yeah, man, yeah. Yeah, man, a long time positive dem way, man, yuh see mi? 'Cause we as a likkle youth, we a long time growing up, yuh see mi a seh? 'Cause yuh know that time, so we as a likkle youth have a whole heap a respect fi unu. Yuh see mi? It never change. We can't use, we have influence, and we don't supposed to use it in a negative way. Yeah, yeah. And promote di youth to come to di negativeness. True, true. We have to promote di positive, in a positive way, yuh see mi? For real. Yeah, mi seh, brother, and that man a do. And nothing cyaan mek wi change course. Yeah, yeah. See, mi can seh mi lose mi son, and from him nuh mek mi change. Change. Nothing nobody else can, nothing can mek yuh change. Mi just know seh mi miss him. And Ben him gone, but mi nah go deh so. Youth a follow yuh footstep, man. A whole heap a younger generation a go follow yuh footstep. Yeah, man, I feel like him a go feel more prouder. Yeah. When him see mi a sing some song, more than him seh, "Yo, father, yeah, a go deal wid gun for revenge." Yeah, yeah. Revenge, somebody. Uplift di ting. Uplift. Uplift di ting. 'Cause him start it, yuh know. And him put out mi first tune, mi second tune. Yeah, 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 so right now him gone. Mi nuh want fi revenge nothing and mash up. Mi want keep di ting up. See, put up di studio and know seh, yeah, di works a carry on. Yeah, yeah. Him a go feel more prouder. Yeah, of course, man. And di Almighty more than proud of yuh. Yeah, man, him a go feel prouder, just like how yuh seh him set mi fi do this, yuh know, him set yuh fi do what yuh fi do, yuh know. Yuh see mi? Yeah, man. Because yuh never try fi think negative, even when him gone fi revenge. Yuh still try fi stay positive. Miss him bad, bad, man. Yeah, so, man. Mi nah go down dat road, yuh see mi a seh? True, man. Yeah, man, keep it positive, brother. Can manage di feelings weh yuh feel right now, man. Yuh see mi a seh, di pain. And every time when mi sing a song, come like, that's why di song dem sweet, because every time mi a sing, mi just remember him. Yeah, so a whole heap a pain inna di music. Yeah, man, and mi a keep di ting pon a level, because Alton Ellis and Delroy Wilson, dem man deh a di godfather dem fi Trench Town. Yeah, yeah. Toots and di whole a di man dem. Yuh know mi a seh? Yeah, yeah. F Tones and dem man deh. Yuh know mi a seh? True, true. Dem a Trench Town foundation. True, true. Errol Dunkley, Horace Andy, yuh know mi a seh? So, true. Right now, when mi a sing music, mi try fi remember dem man deh and keep it pon a positive. Positive, yeah. So mi sing certain kind a song. Yeah, yeah. Yuh know mi seh? 'Cause yuh haffi pave di way, yuh know, so we, 'cause we still a follow yuh trad same way, man. We keep di ting up. Still a follow yuh trad, man. A Rose, a Rose, yuh know mi a seh, big. Call pass through yah so already. I must seh Uncle Toots nuh pass through yah so yet. Yeah. And when I, before di corona come, and mi and Rosa and Errol Dunkley dem and Errol Dunkley. Okay. Favorite spot is di writers a bun a likkle small fire. Yeah, yeah, same. Again come one night, mi and him bun a likkle fire, yeah, so. Same way, daddy. And dem a endorse. Same way. Yeah, man, mi tell yuh seh mi love wah a gwaan, man, 'cause mi see it, man. Nice likkle work pon di Dennis Brown show di other day. Yeah. Thanks for that. Give thanks, yeah, man. And angle it up. Yeah. And some likkle more show did fi come up from about through di corona. So yuh see tings a happen now, tings a happen, man. Yuh see mi a seh? We a work pon right now, inna di corona seh, yeah. Yeah, yeah, yeah. Want di people dem hear some nice song. Because a just dat inna mi, yuh know. My dream, mi just want sing some sweet songs. True, true. And mi a go sing dem. And yuh a go do it, man. Because as long as I keep positive and don't mek no negative image come round yuh, yuh a go get fi do weh yuh want fi do musically. Of course. Yeah, mi a go sing some sweet song. And mi always have Mister Ellis round mi weh motivate mi a lot. All di time. Yeah, yuh see mi? All di time. Some sweet music, each one teach one. Each one teach one, yuh see mi? Sing some sweet song. And mi dream and it a go happen. So when yuh look fi see di EP come out? We a meds it out, but if a nuh dis month, a next month. Next month. Want it later than next month. Yeah, so tell dem yuh website weh dem can find yuh pon as well too, man. Yuh Facebook name, so dem know dem can find yuh. We a go name it Youths from Trench Town. Youths from Trench Town. A know about two track left fi finish, yuh know. Okay, see. But through di engineer, yuh know, yeah. But it a go finish up. Yeah, yeah, yeah. And we have most a di tracks dem done already. Tell yuh seh not even corona can stop it. Can't stop it, man. Yuh see a number one, man. 'Cause di five, yuh see already. Yeah, five. And it a climb. Yeah, man. It a go climb. It's 97. It's 97. Every Friday night, It's 97. Bring over live, worldwide network. What time? 11 o'clock. 11 o'clock. Top 30 chart, Clinton Lindsay. Yeah, yeah. Yeah, man, so dis evening, 11 o'clock. Yeah, anybody at all weh want listen can listen. Yeah, yeah. 11 o'clock pon It's 97. Yeah, dat people. Yeah. Every Friday. And dem can hear di Trench Town artist a do pon dem chart. Yes, man. Some people can vote in Clinton Lindsay too. Yeah, true. And yuh know mi a seh, 'cause vote, people, vote. Yeah. 'Cause now a unity we a deal with and a strength, yuh know. 'Cause yuh see mi, di reason why mi sing music, yuh know, mi surprise a lot a people, but mi did haffi do dis because di main ting mek mi do dis is not fi no hype, yeah, and not fi no show off and all a dat. Mi do dis because mi know di influence mi have. Yeah, and when mi do dis, mi know seh there's a hundreds, probably thousands a youth a go see seh Of course, of course. Mi a go do dis too. Of course. So, a dat mi want. Mi nuh mind mi get up one day inna Trench Town and see di whole Trench Town a sing music. Yeah. Mi nuh stay like some singer weh have problem when dem sing, other man a sing. Yeah, everybody bout yuh haffi sing. Yeah, true. Yuh understand? So dat a one a di main ting mek mi tek on di music round, because mi know seh it can mek a big difference. Of course, it can. Bob Marley seh help him sing di song of freedom. Of course, it can. So we can't help him sing di song of freedom in a negative image. We have to do it positive. Positive. Yuh know mi a seh? Positive. So my involvement inna di music is just to motivate a lot of youth round and dat a go happen. That's why mi nah stop sing. Yeah, yeah. Because when di youth dem see mi a sing, Elise Kelly play mi a lot too, yuh know, and couple radio station play mi a lot, yeah, I'm proud of that. Yeah, Mama Elise, big up. Big up. Yeah, when him was a special guest fi Heart, Mind, Body and Soul too. Okay, yeah. And oh, it's sweet. People request it back already. God bless her, and a month she have to repeat it back. God bless you, man. So, Mama Elise, to the world. Big up yourself, yeah. Seh mi a seh, and mi a seh, Dada. But do this, as mi seh, fi motivate some youth. Fi mek dem know seh, yuh know mi a seh. 'Cause everybody know di name, yuh know. Everybody know inna Trench Town. Who nuh know yuh when yuh born yet? Seh mi a seh. So, yeah, figure. Di tune, yuh know mi have a tune name Gun in the Hands of Fools. Yeah. There's a lot of people, man, weh dem mek it like a troll pon dem when dem a chat. So, okay. But it's not about that. Yuh know mi a seh? Yeah, it's not. Di gun ting tek over we community too much in our time. Yeah, yeah, true. Di positive ting go weh everybody like a just bad man dem want. Yeah, yeah. So mi nah lick out pon nobody and mi nah bun out nobody, 'cause mi know seh badness, mi born inna it round yah, but True, yeah. Bare badness can't work. Can't work, 'cause it nah go mek things right. We are dead off and we suffer, we family dem nah no money, but yet dem haffi find money fi bury dead. Yeah, yeah. All a dem things. So, and that can't be the way forward. Gun in the Hands of Fools song, as nuff man mek it look like Deena Dread a throw word pon people. A nuh so it go. It just to mek some man come into demself and mek dem know seh, yo, no bare gun ting can't hold Trench Town. Yeah, true, true, true. Music, yuh know mi a seh? Music a di way, because Bob Marley do it, yuh know, and yuh see it, man. Because a lot of man tell mi, Bob sing everything, yuh know. Everything Bob Marley sing, and one ting him never sing, and was that. So like a mi fill di puzzle. Yeah, yeah. Like a di missing link. Yeah, yeah. Because Bob Marley sing everything else. Of course. But that him never sing bout Gun in the Hands of Fools. So mi haffi sing that. 'Cause a reality, yuh know. 'Cause reality. I and I help him sing di song of freedom. And mi walk inna Bob Marley footstep because mi love dem man like cook food. He's like a father to me. Yeah, true. So mi have Bob Marley, 'cause was my father good friend. Yeah, yeah. Yuh hear mi seh? And if a man listen Bob Marley song dem, yuh can know who Bob Marley and know seh this man never was a normal man musically. Yuh hear mi seh? And mi have it seh, every walk we walk Trench Town right now shoulda hear a Bob Marley song. Of course. And it's not like that because nuff people still nah listen to Bob Marley. And if dem listen to him, dem woulda more know seh, yeah, we haffi live up. True. Yuh hear mi seh? Because this man yah, him sing everything, Dada. Haffi live up. Yuh hear mi seh? So di one likkle ting weh did miss weh him never sing, a was Gun in the Hands of Fools. So mi haffi sing that part deh. So mi nah throw no word pon nobody. Mi nah lick out pon nobody. But still, mi want di youth dem know seh no bare gun ting can't run Trench Town. Of course. Trench Town is about music. It's not about no guns and ammunition. See? I'm kinda like di title and name deh too, yuh know. Guns in the Hands of Fools. Yeah, man. Too much guns, man. Lord, boy. Too much guns inna di hands of fools. Why, why? A whole heap a gun inna di hands of fools. Dem illiterate, but you dem have dem gun, dem claim seh dem rule. Gun in di hands of fools. Dem done slap, but you dem have dem gun, dem claim seh dem cool. Gun in di hands of fools. Dem illiterate, but you dem have dem gun, dem claim seh dem rule. Gun in di hands of fools. Dem done slap, but you dem have dem gun, dem claim seh fi dem gun it walk fi dem. Jah know we talk fi dem, a it mek link fi dem, sign contract fi dem. Without dem gun, dem a nuh want no friend. A true dem gun mek people talk to dem. A whole heap a gun inna di hands of fools. Dem illiterate, but you dem have dem gun, dem claim seh dem rule. Gun in di hands of fools. Dem done slap, but you dem have dem gun, dem claim seh dem crew. Gun in di hands of fools. Dem illiterate, but you dem have dem gun, dem claim seh dem rule. Gun in di hands of fools. Dem done slap, but you dem have dem gun, dem. A long time unu waan mislead di youth dem. System corrupt, just gun, gun, unu teach dem. Got to be sure. Sure, sure. Yeah, I tell you, gone, man. Gone, man. I'm telling you, I love di speech, man, and di positive ting weh yuh a send out deh, yuh see mi? 'Cause a long time yuh a preach a positive message. Yuh see mi? We as a youth growing up see yuh a do it. And yuh never stray from that point deh. You see what mi a seh? And we like that same way because yuh a go mek a difference, man, because man. Yeah, seh when di youth dem have di tool, yuh know seh nothing nuh cool. Gun in di hands of fool, yuh know seh nothing nuh nice. Some hungry hands out deh waiting to bite. Marrow a fly, mama a cry. A whole heap a people dead before morning light. And dat don't right inna di Father sight. Give di youth dem a life and mek dem see Jah light. Sure. Let dem see Jah light. Gun inna, yeah. Gun inna di hands of fools, yuh mean? See. A go go deh, man, yuh see mi? Big up yuhself, man. Every time, my brother. Every time, man. I done know anything, we a push dem out. Continue to do good work. Yeah, man. Yeah, watch yuh straight pon di Facebook from deh. Yeah, yeah. I seh, Jah know Selassie I, at least Father mek a youth deh endorse Trench Town. True, true, true. Yeah, man. 2 day ago, mi deh pon di thing, I look pon di eye. And look, see mi now. Today, yeah, man. Send mi forward today, man. Deh, man. Yeah, man, seh, glad, man. Yeah, seh, man. No. Do this. Yeah, man, 'cause mi a tell yuh something I love, I'm passionate about it. Positive and that's it. Straight positive, man. Yuh see mi? Big up yuhself. Over deh so we can drink or what? Yeah, man. Watch out now. Yuh see, live in Jamaica. Yuh hear dat? Kiri Acoustics fully endorsed dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.